Hello สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผาใส Channel อีกแล้วเนาะ ก็มาพบกันมื้อนี้ก็คือ อาศัยจะพาพวกทุกคนมาเสียหญ้าเนาะทุกคน นี่ มึงไหม ส่วนนี้ก็ เขาก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ หญ้าก็ตื้อๆ ส่วนนี้โดนเติบแล้วที่บ่ได้มาเนาะ ก็มื้อนี้มากับน้องสาวเนาะทุกคน มาเสียหญ้าแล้วก็มาฉีดยาเนาะ แต่ว่าฝนแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็เลยพักก่อนเนาะ จักหน่อยแดดแล้วก็จึงค่อยฉีดต่อเนาะ อาศัยจะพาพวกทุกคนไปเบิ่งน้องสาวนะ เสียหญ้าแล้วก็นะ ตัดนะ ตัดกกล้วยเนาะทุกคน ไป เบิ่งไหมทุกคน กลางอันนะ ฝนมาฮอด ฟาดต่อหน้าเราเนาะ มาฮอดอันนะ ไฮ่ก็ถือว่าอากาศก็ดีเนาะ อากาศเย็นสบาย ว้าว โธ่ โธ่ หญ้าก็ เบิ่งไหม สิได้กินอยู่บ่เนาะทุกคน เขาก็ใหญ่แล้วเนาะ งามๆ เนาะทุกคน หลายเติบเด้ อโล ฝนแฮง ฝนแฮงทุกคน บ่แม่นแต่อาศัยอันนะ มาคนเดียวเนาะ มาหลายๆ คน แต่ว่ามีอันนะ อิหยังก็ ไฮ่ตัวนี้ก็มีหลายเจ้าของเนาะ มีหลายบ่อนเนาะที่เข้ามาเฮ็ดนำกันหลายคน เบิ่งเด้อ นี่ ຄົນອັນນະ ໃຊ້ຊີວິດແບບອັນນະ ບ້ານນອກ ຢູ່ຊົນນະບົດກໍຕ້ອງ ອັນນະ ຫຍັງວະ ປູກເຂົ້າ ແລ້ວກໍຊອກຫາກິນແບບທຳມະຊາດເລີຍເນາະ ເພື່ອກຸ້ມຕົວເອງເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາບໍ່ຄືຄົນຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ທີ່ມີວຽກເຮັດ ແລ້ວກໍວຽກຂອງເຮົາກໍຄືຕ້ອງເຮັດ ປູກເຂົ້າ ແລ້ວກໍອັນນະ ໄປສວນໄປໄຮ່ທຸກມື້ທຸກມື້ເນາະ ເມື່ອຍອີ່ຫຼີເນາະ. ເບິ່ງແມ ນ້ອງສາວກຳລັງຕັດກ້ວຍເນາະ. ອ້າວ ຝົນແຮງ ຝົນແຮງທຸກຄົນ ເບິ່ງເດີ Los nag lawm, yawg los loj, tsum tau. Sib hlub kawg na. Tam sim no ntuj los nag lawm ces peb sawv daws los so tas lawm na. Muaj nyuam hluas nkauj tuaj thiab, txiv hlub tas zog. No kuj yog tus txiv tus noob thiab yom, no yog ib tug npawg thiab tus tij laug na. Ntuj los nag lawm ces tsis tuaj, tshuaj tshuaj lawm ces peb sawv daws kuj tau los so ib me chim seb puas rov qab tshav ntuj dua mam li mus tua na, mam li mus tua nroj mus tshuaj tshuaj dua na yom. Peb lub neej Hmoob nyob rau yav toj siab ces kev sawv ntxov tsees ces noj tshais tas ces npaj mus li mus teb zoo yam li no xwb. Kuv de tau ib co zaub ntsuab mos zoo no xwb na. Yim peb yuav keem noj qab koj twb de tag na lawm. Kuv yog qab mus de. No ces xiam kuv cov tshuaj tas lauj. Cai no nplej loj loj lawm na, nplej rau tej qaib zom zaws tab sis fab nroj kawg nkaus li. Xyov ua puas tau noj na tsoom phooj ywg. Zaum no txog caij tav su yog li ntawd peb kuj tau los npaj ua su noj zom zaws li nej pom no lawm na yom. Muaj ib tug ob tug me noob xaum no zoo nkauj ntxim hlub tas zog na, thiaj thaij rau nej saib. Saib na. Rov qab los nag loj los txog tid lawm na. Tej no, tej teb peb kuj cog muaj xws li qhiav, qhiav hla mos mos zoo nkauj, tab tom ntxim qab ntag, khawb coj los noj mas. Xws li muaj dib tes thiab, kua txob tes thiab na, tsoom me phooj ywg. Yog twb pom no los pab kom like thiab kom tib tas thiab subscribe thiab ua rau kuv thiab no yom, coj peb mus saib view, saib npas nyas kaj, saib huab cua ua si na. Teb mas ntau tiag tiag li na, tab sis muaj xws li ob tsw tej ntawd thiab yom. Pheej dawb phij noog qhov no, yog ni ko kawg kawg xis hov 12 โมง แล้วเนาะ ก็เลยได้พักก่อน อาศัยก็เลยมาถ่ายวิว ถ่ายบรรยากาศหน่อยหนึ่งให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ เบิ่งเด้อ โอ้ ตื้ออีหลีเนาะ ย่างก็มาเสียดายกินบ่เนาะ ส่วนนี้ก็ฝนตลอด มีผู้สาวมา มาพงเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ นะฮะ นะฮะเนาะ ตัวน้องเขาก็ เดี๋ยวอาศัยจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ แล้วก็จะเว้าภาษาลาวกับอันนาภาษามงเนาะ ถ้าว่าผู้ใดบ่เข้าใจก็ถามเอาเนาะ Pw rau na tsoom phooj ywg, ntuj los los nag thiab txog caij tav su lawm ces peb kuj los so rau na, los pw zoo ib yam li no los yog. Khwv tiag tiag, peb lub neej Hmoob nyob rau yav toj siab no na. Tsis yog hais peb xwb yom, twg twg los peb haiv Hmoob yog cov nyob rau toj siab yam li no ces yeej yog ua liaj ua teb ntau xwb na. Khwv kawg nkaus thiab na yom. Thaum kawm ntawv ces tsis rau siab kawm, los nyob no ces ua liaj ua teb nrog cov laus xwb ces laus heev lawm na. Peb cov no puav leej tau npais pab kab dees tag nrho no tab sis mas ho tau los ua teb li nej pom no xwb na yom. Khwv khwv na, yog noob lawm thiab. No peb tuaj peb leeg hab lom zem kawg thiab. Kawg thiab os. Tam sim no peb tab tom los noj su lawm na. Haus zaub kem phab na, no yog taum kib na. Qab tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj su na. Muaj cov noob txim txim hlub tas zog no thiab mas. Qhov tom no yog Hmoob Hawj, peb cov noob na. Noob tom no yog Hmoob Vaj, Hmoob Xeem Vaj na. No na, noj su na. Liab tsis txhua puas yog? Wb qe dab no, txhua mis. Wb qe dab no, qe dab no tau. Raws mas tus ntau ntau tab mas. Peb cas mam sib qe. No tiag na, cov me noob xaus noob xais na, hlub tuaj los nag hlob tag tag, tsoom phooj ywg. Ua rau peb mas tsis zoo li ua teb li na. Nej saib na, nplej mas zoo ntsuab xiab xwb, nroj kuj zoo ntsuab xiab. Nroj thiab nplej ces zoo li zoo, tab sis nplej ces yus toob kas, nroj tsis toob kas li. Nroj los loj nrog nplej sib npaug zos li. Noj caij ntuj nag na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Nej pom no los pab kom like kom share thiab kom subscribe pub rau kuv thiab na, kom tib tas thiab na. Ntuj los nag tiag tiag tuaj na. Hlob, noj mov los noj txhom qab li. Saib rau tsoom me phooj ywg. Los nag lam noj kam nyas wb tuaj kees thiab yom. Ntuj mas los nag hlob tiag tiag. Txhob los no thiaj li kuj ua tias nyuaj li ntawd. Tsoom phooj ywg, zaum no peb noj su tag ces rov qab npaj zog zeeg pais ua teb dua lawm na. Zaum no tshav kub tuaj lawm, ntuj tu nag lawm thiab ces saib tau na. Ces no mas ho tshav kub tuaj lawm thiab os, lub ntuj no mas ua kom loo tsis hais los lub ntuj yeej ua tsis haum yus siab kiag li. Saib na, tab tom rov qab mus pib lawm. Tus no yog kuv tus noob na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb lub neej nyob rau yav toj siab ib yam li no ces cov me nyuam ntxhais nyuam hluas nkauj los lawv yeej tuaj ua liaj ua teb ib yam nkaus xwb na yom. Tab tom txiav cov tauj kom loj zog loj zog no pov tseg na, thiab tej ntsuag xyoob ntsuag ntoo yom tau nthuav nroj na. Fab fab tas zog ces tej zaum yuav dob tsis tau npaum ntawd ces siv tshuaj tuaj tua lawm xwb na. Tus noob tab tom los txog nram no ntxim ntxim hlub tas zog, tab sis mas lawv muaj ntsis txaj txaj muag na. Ib ntsis mam coj peb mus thab thais lawv rau nej sawv daws tau saib na. Tsev lawm na, phooj ywg na, hnub no tuaj tsuag nroj ib hnub no tab sis mas ntuj los los nag ces tsis zoo tsuag ces zaum no yuav tsaus ntuj lawm ces mus tsev lawm na. Tus noob los mus tsev lawm, los peb leeg tod lawv kuj yuav mus lawm thiab. Sib ntsib dua lwm zaus na.